nagpresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige! Huwebes na naman, St. Jude. Aldaw ka na mahal na St. Jude. So mga devotos dyan, may pagkakataon tabi. Magkapagpasalamat dyan kay St. Jude sa Lapu-Lapu, Kanligaspi. Diyos marhay na aldaw, kami po minataonin pagrespeto giraray sa gabos na miyembro kan sosyudad asin kan familia orog na itong so nagdiretso kan pag-antabay digdi na tabi sa tingog kan banwaan. Ano man po ang sa tuyang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Sagkod kitang alas 10 pag Huwebes. Pag alas 10, sagkod alas 10:30, minalaog na po sa programa yung PhilHealth. Mientras tanto, ini po ang tingog kan banwaan. Minaimbitar mag-iriba-iba kita sagkod alas 10 na ngani. Katuwang tadyan sa luwas. Ang pagbutuan ng informasyon idarakan sa tuyang pag-iriba, Chief Reporter Pading Jimmy, kumpadreng Alasin, kumpadreng Jomar, katabang si Ants Galero, Joshua Bino, siyempre sa Manibela Henry Mata, sa control technical sa radyo sa AM Band, si kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning dyan sa Indo. Sa newsroom yaon dyan, News Direct Mardela, si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Siyempre, ito kaming bareta man po dyan sa Facebook. Yan ang nagkakabara sa po nindo. Gmos Barrios, Tarabang-Tabang dyan, Angel Musdaza, Jen Matthew Balyaran. Sa good si Thresia Marilitana, pati na po sa production. Sagko naman po sa IT, yaon man dyan si Jerome Martinez. Good afternoon, good morning, good evening. Depende po sa indong time zones dyan sa mga nag-aantabay sa DCGB News Online worldwide. Hali sa Pilipinas, maray na aga po digdi. Ako man po si Pio Fernandez. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Happy birthday kay Chatit Guerrero. Yan, Chatit, maray na aga tabi sa imo. Happy birthday dyan sa imo. And kumusta kay Chu Henry Guerrero. Yan, Chatit ha. Aba, nagbe-birthday ngunyan si Chatit ha. Sigurado. Igwa lamang dining matitimo ano Chatit. Buda kahampang si Chu Henry Guerrero. Ano, Sir Edsel. Bahala ka na. Chatit, so sa imo dyan na pinakamasiram na adobo sa asin. Iluwas mo na taod-taod. Ano, Chatit Guerrero. And Chu Henry, kumusta ka man tabi? Kumusta dyan sa Indo? Chatit, happy birthday. And syempre, sa tuyang amigo, dyan sa 2nd District Engineering Office. Nako, yung sa tuyang amigo, the ever accommodating, mahiguson po yan, batang-bata pa. Si Engineer Warren Bong Azotea. Yan, ang sa tuya pong District Engineer kan Segundo Distrito. Engineer Bong, happy birthday tabi sa inyo. Yan, happy birthday Engineer Bong. More power tabi and God bless. Yan, hali sa kuya, siyempre sa tropa kan DCG, Engineer Bong, happy birthday tabi sa imo. Kumusta lamang diyan sa indong opisina, Engineer Bong Warren Azotea, ang sa tuyang di happy birthday. Ay, talaga naman. And sa mga nagluluto dyan ng tahanan, mga misis, Petron Gasol, ang kapartner kang Pilipinas, sa haros gabos na kusina,
maging kusina kan yan ang mga kare-kare, kare-karehan, turo-turo, karenderiya, restaurants, resto bars, mga hotels, sa mga harong lalo na kapartner na yan kan Pilipino sa kusina ang Petron Gasol. Diyan man po, good morning kay Sir Ato Lim sa Petron Top Gas Gasol diyan sa Daraga, Petron Gasol. Good morning diyan tabi ay kuan Kagawad Alvin nagapayaw, sir, kagawad makiapod daw tabi sa ko sa cellphone ta isi mo sugabos na number na yaon digdi sa sakuya, so number mo dai ko na isi ko na rin sa active number mo, dai ko na ko contact tabi Madam Merly Caceres kung igwa kang contact nakakahuron mo tabi si kagawad Alvin Gapayaw makinabi na mag-apod sa sakuya ta importanteng gayo ni dyan para sa barangay kan Bitano takasuhapon ko papiga para dadayal perming cannot be completed as dial, so gabos na number ni kunyan ni kagawad Alvin. Ano daw problema kan SIM card kung hindi kahaloy na ini ha, na igwaman ako ning load tapos pigpa para text ko lalo globe to globe daidaan na re-receive pa ding nald na paano daw ini, kaya ang resort ko is iapudan ko na sana all the while I was thinking ining di pag ma-text ka baga na dinabugtak man digdi delivered tapos iapot ko suko niyan, so pigpadarahan ko kan text after 2 days niya ko nata day katabi isan nag-reply igwa ako ning query o day man nga akong nare-receiving text ay sus iyon ang sitwasyon mo niyan kang globe ko ining number inda ko kung dapat ng salidahan so SIM card o so telepono sana bako man na telepono ta day ribo-ribo na naman nako day ta kaya yan nga ni unload tigo utang ta sa nangani ki Adrian day pa kung nakakabayad kita ta Adrian so sa mo yung chief tech dyan sa FM makabangang bulan na ay naku nata daw ini taarog kay ng globe ha tabi Madam Merly Caceres dyan sa Bitano tabi Madam Merly Caceres paki-informar si kagawad Alvin nagapayaw ta importante ni nakahurong ko mga ni kaso hapon si Kapitan Pacardo may matabangan ta su barangay ninda dyan sa Bitano tabi. Yan, good morning. May nag-text sino ba to? Nag-text watching sa YouTube. Si Noel na Toledo. Yan. Noel na Toledo dyan sa barangay Dapdap. Diyos maray na agatabi sa imo Noel. Kumusta na Noel? Long time no see. Sa tuyang amigo man tabi pag-iribadig di sa DCGB ha. Sige, yan. Happy birthday kay DE Engineer Warren Bong Azotea and siyempre kay Chatit Guerrero. Happy birthday sa indong dua. May report na kita 14 minutos lapas alas 9. Chief Jim pa day, what's happening dyan? Yes, so salamat tabi pa day maray na sa mga parantabay. Paabot man ako kay happy birthday kay DE Warren Azotea kan DPWC kan Engineering District. Yan, birthday ko niya ni Bong, Engineer Bong. Yan. Sige. Happy birthday, sir. Sige. Sa mga dagdag niya itong bareta, may bagong polisiya ngunyanan Kapitolyo Provincial sa pamamayo ni Gobernador Atty. Rex Lagman Tabitri. Ini may kinaraman sa kada semana igwang schedule nin department head meeting na pinagsasagibo na kung saan kung kan inot pag may ma-meeting kung igwasan na nin mga importanteng bagay na pag-uhurunan. Alagad nyo yan regular meeting ini asin piglilibot ini sa mga iba-ibang venue. Bako sa na nakasentro dyan sa Kapitolyo probinsya, lukon ba ko sa opisina kan gobernador. Partini kan inobasyon sa administrasyon kan presenting panggobernar kung saan kanakaging simana susog sa gobernador ang telepon sinagibo dyan sa Linion Hill ang naging host iyo ang Provincial Tourism Officer Dorothy Collier.
Mantang kaso hapon, naging host man kan tag-telefon, iyo ang Provincial Agriculturist Ma'am Terebeta, kung sa'yo na nga sa kitata. Nang arabot-abot sa mga department head Oho. ng Kapitolyo Provincial, digdi sa Kabangan sa Kamalig sa Apao. Nag-inquire kita, ito pala department head meeting and nagpighalat nila si Gobernador Atty. Grex Lagman and nag-abot mananggad sa kanya to na interview ang Gobernador. Dili pa ang rason nag-igwasyanin sarong plano and polisiya na magkaigwa nin paglilibot ang sa indang mga meeting tabi pare. Roger. Ngayon, ipinag-disenyo kan Gobernador ang pasistema ini para makabilog nin natural camaraderie bilang sarong konsideradong pamilya, mga servidor kana provincial government. Kung sa ini ang katabang-tabang na mga department head kana gobernador. Horon ang sistema man sana, reporting, so gusto mag-report, ako man obligado ka boss, so may report, mag-report, so may sumbong sa gobernador, ipaabot na, so igwanin na mga suwestyon, gabos yan tig-dadangog ka na gobernador, kung kinakaipuan na aksyon ng tulos, immediatamente, aksyonan, kaipuan, planohon, adalan, di dangog yan gabos kan gobernador and maglilibot ini tabi pare maski sain depende sa huroron dangogon ta ang interview niya to kay Gobernador Atty. Grex Lagman. Bago ining policy para talaga mas maging close sa mga department heads saro pa kami pamilya. Meeting sila. Kung may sana. Yes, naglilibot kami sa kanya-kanyang mga opisina ng mga department heads. So sumunyan na daw, ayaw ko na sa Apaw, ang host na ngunyan, si Terebeta. Okay. So ano pa agenda na matuturo ka lang? Free flowing ang sumayang mga discussions. Ang importante dito, sumaray na funding and then of course, ma-report pa sinda. So talagang keyboard mag-report. Kung mantabi obligado to cost, kung mantabi prepares ang dynamics ng kada departamento. Problema, pwede. Yes. For example, 2 weeks ago, yung kami sa Union Hill, ang nag-host dito, si Pitikaw, si Doti, si Collier. So, duman, pinagulayan ni so viability ka Union Hill. Provincia nag-manerkaan, nag-operarkaan. So, kipuha talaga, ano siguro na siya mag-operar para maging tourist attraction talaga tagira Union Hill. So, kiko pa, medyo halaga yun. Oho. Ang pagibag-oro niya to sa gobernador ka probinsya ni Albay. So it's good enough tabi kumpadring Jimmy ta ma-stabilisar dyan yung cohesiveness between and amongst yung department heads lalo na sa kay Gobernador Atty. Grex Correct. oho di so mga department heads pala na nag-host no rin daw ma-host so amigo ta dyan sa Kamaligbaga so sa Salugan. Alatun tayo ito. At pag ito magkan umatinder ka ng gata kung ano na naman napasali ang gibuhon kan lalaking an. Magalibot yan. Iyo da baga. Kaso sa Union Hill. May kasapon digdi sa Apaw. Tamang-tama so issue baga manong sa bagas. Diyan yung pag-restoryan. Oho. Alatun taman ang gano'n. Iyo alatun kan so inot na pag-host ni Primay na Dote Collier. Duman sinda sa Union Hill. Nagpuro-puro-pot na ito sa tubo-tubo duman sa Union Hill so amigo ta. Karida nagpupul dancing. So pakonsuelo baga ta sinda-sinda sago. Pamilya nga sabi ni Gobernador at least wala ki pagana ngayon dahil nag-irilingan dahil nag-mirating lamang at least ni nag-mirating aram pa nga sila ang good news pati tabi pa di pagkatapos habang nag-mirating may pika-pika yan oho may pagkatapos kanto final na mirating
kiribugan na. Yan, oho. Diyan na sa power rin 3 meses ka marali rin mo. Diyan na sa pamilya. Correct. Iyon na iyan. Minsan, rulog-ulog. Rulut-gutan. Rulut-gutan. Magayin mo lang. Iyon na ang. Lingon ta David. Abangan mo ito ha, so sa kabangan ha. Tayo ton pagday nagpasali ng amigo tangan, tablas ti kanta naman. Ito, ngayon duman na kamo sa ibong na ito duman ngayon sa kulay baloy. Ikaw ngayon duman tarong case. Sige, sige. Ayan, tabi pa din sa tayo mga dagdag na po, ano mga piniliberty ka din, sa provincial jail, Uy, mo lagya ka ba? Dumag. sa provincial jail, di minasalita Ayun. si CGB niya. Thank you so much, compadre Jimmy, sa istorya halig dyan sa luwas. So, ara mo, it's nice na araw ka ng pigigibo nin sarong hepe ekutibo and yung sa iyang working staff. Ano? Yan, yung mga department heads. Say for instance, inimanagad na Kapitolyo Provincial. It's nice na, aram ni one time, nakahurong ko man ining si Gobernador Grex, na lagman, si attorney. Naramdaman ko, ang sabi niya, no one nga PU has the monopoly of knowledge sa pagpadalagan kan sa rong lokal na gobyerno. Everybody nga has its own brilliant ideas. No one has the monopoly. Maski nga ako gobernador o kung si Simon, not even nga the governor has no one nga has the monopoly of knowledge. Kaya importante na igwaning link nga igwaning sabi na nga ni to good nagkakairang intindihan ang gobernador sagkot ang department heads. Yan. Yun na nga ninom, nakaka-express sinda, yan pagtitiri po na yung hindi masyadong informal, pero ang hururon, ang pagkatapos kan hururon, igwa nin konklusyon and igwa ning misyon na i-implementar basado duman sa napaghururonan. Bako itong so naghururon, okay, pagkatapos dahil po, ang sabi kan gobernador, pagkatapos nga na maghururon, pagkatapos na maghururon, igwaning konklusyon, and ano ang gigibuhon duman sa konklusyon na ito, i-effectualize ito. Yan. Yun ang sabi ka na gobernador kan makahurun tayo. One time ang tabi dyan sa sarong lugar sa tuya na paglilimot-limot. Kaya kasuhapon yaon sinda dyan sa Apaw, sa Kamalig. Ang host si Madam Che Ribeta. Yan, tamang-tamang nagrarali na kumpadring Jimmy, Kamalig na sa natibad, duman sa inut-inutan na sinda magkunyan, duman na sinda sa inut-inutan magsunod. So saro dyan na opisina, itong pigahalata, lalong-lalo na kung sabayan pag-host, kaso sa tuyang dating pag-iriba mandigdi, nasagkod niyan, dugong GB. Nako, sinasabi ko. So ang opisina, uyan baga dyan sa may puon kang talisay man, sa likod ka na kunyan kan apse mo. Pag sinabayan itong sus Marios, sinasabi ko, World War III sa kaugnahan. Nag-chat. Usaro tangabi ko nag-chat. Maluya. Nag-fade daw yung audio. Kumusta yung audio? Tabi, pero okay man baga, okay man yung audio ni Chief Jimmy, okay man baga, maski sa iyang ban, yan. Sir Rondon Ricafort, good morning, tabi, say mo. Ay, Sir Alvin, nag-text na si Kagawad Alvin na gapayaw, opo. Sabi digdig, good morning, Sir Pio, maapod po ako sa imo pag-commercial mo, nagka-diferensya kaya so sipi ko kaswapod. Ay, iyo tabi, itatao ko sa imo so number, kan sa tuyang amigo pighapot na kung anong pasistema apudan mo na sa tabi smart man ito tabi Kagawad Alvin tanganing importante na maresolveran niya na problema diyan sa indo yung namamarong ng tambak ng basura magayon iyan na igwa kita nin sustenidong programa diyan sa solid waste management disposal system yan itatao ko sa imo so number i-ready mo na tabi, Sir Alvin, baka nag-antabay ka po, tama pa commercial na ako, ma-station break na ako. I-ready mo na so ballpen mo, buda sa papel. Kung ite-text ko sa imo, yun na naman, anday na naman marireceive so mga text ko. Sige tabi, Sir Alvin, baki-ready na kan ballpen mo, buda kan kunyan, kan papel.
sexy. Yan, tabi. Nag-text ko ano. Sabi digdig. Ano? Mainot daso duman sa sarong opisina sa Kamalig. Sabi man kaining pag-iribatang day sa naipagpataram ang ngaran niya na Rondon. Mainot day to mag-host ano. Sabi, dahil mo sa ipagtaraman ngaran ko na Rondon. Sige. Uma-commercial mo na kita and taon-taon dakol kitang mga pag-urestoryahan, may lokal, disperse, may national, tapos ibubukod ta, i-lamp up tayo ng mga commercials ta alas 10 malaog po yung PhilHealth ano. Ready na po kumpadreng Nald Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokal. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. GSM Blue, choose GSM Blue Mojito, now in Cool Litro. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasyan, marami mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalala nang mag-isip, shopping need not be expensive. Yasyan, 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 This is ang surf bar, new look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti, surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti, bakit ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate na ako po. Mega nakapityat, isang kamay, nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. SDRY, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklong na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SDRY, igwa
sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa atong mamigbidan. Kaloy! Galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope, I'm so Hindi kilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. kumain ng sapat, tapat balansay. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits go na go. Tayo na sa EO, EO. Tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO. Sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO. Iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SMC Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghilan-yugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ng pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan.
Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, sakli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw. Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na simbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Bade! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, di ko aram kung saan ako pwede makabakal ng mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pali! Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Side, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya nung nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tabo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Ika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panlalabo ng paningin nga solusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Pag nagbabasa ako, nagdo-double-double yung mga word. Ngayon hindi na. Tapos, dati hindi na ako nakakapag-suot ng sinulit sa kanayo. Ngayon, ayos na walang salamin. Nasusunod ko, nagulan nga yung apo ko. Ba, nagsuot mo yan, hindi ka nakasalamin. Oo na ano, hindi ko nabalayan, lumino ang mata ko, makakabasa nga ulit ako ngayon. Virginia Simeno, taga dito sa San Fernando. Nueva, na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-Piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-Piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-Piece ID asin latest bill. Para sa non-4-Piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly.
responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3 Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Recit San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kuya kasi kong Joey Salsera. At idulukan masa Dainang iba Joey Salsera. Panagas ang pagkatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, dako nang nagipuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang santo niyang progresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol kasi ko manalao magtakiyan si Kong Joey. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Manalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IT Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate na ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Inga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata.
pambukas ng bote. Sarap mo kasama San Miguel Pale Pilsen Sarap laging kasama Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pearl Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Nagtatabang na poong bata ito Sinda kita ako biko Na makita ang totoong serbisyo Hanggang yan ako biko lang sa puso ko Ikong tabang sa turismo asin pag-asenso May mga scholar na nagkaigwang trabaho Kadakol na mga naginipo Lalo sa mga para o matios na pamilya pa Senior citizen na ka Jóvenes, yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Kasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harami sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Nandito na ang hinihintay Dapat na serbisyong tunay Pagmamahal niya sa mamamayan Wagas at nararamdaman ng bayan Yang si Kaloy Andes Loria ang pangalan Kalahi ka, pamilya at kaliwanagan Serbisyo mong nalisay ang nais ibigay Pangalawang distrito ng Albay Kaloy Loria Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Padingnal. And sabi ni Kalinga ni Loria, good morning sa gabos na teachers, ha? Magos na mga para tukdo ang pagrespetar sin pagtauning pasasalamat, ipadagos na suporta kan Kalinga ni Loria sa mga teachers. Sige, tulong sunod na istorya mo na kita bago mag PhilHealth.
Good morning kay Migong King Reginaldo. Mahagad man akong intelligence fund o confidential funds mananggad. This time, talagang dapat duman ko tanayin sa mga ahensya lang na may arog ka na trabaho. National Security Agency, National Intelligence Coordination Agency, ang NBI, DOJ, Puersas Armadas, PNP. Nako. Sige, kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good morning. Salamat pa rin PU. Good morning sa mga parantabay. Dakul na ang kaso kan human immunovirus as in acquired immune deficiency syndrome digdi sa syudad kan Tabaco. Ini pa di ang nagluwas sa ginibong public hearing kan chairman kan Committee on Health may kan sangguni ang panglungsod kan Tabaco may kinaraman sa sarong ordinansa na nagpoplano na matawan ning atensyon, medical na atensyon, pagangataman ang mga persona na may HIV/AIDS sa syudad asin mga lakdang para mapreventaran ini. Sa gidibong public hearing kasud inako ni Dr. Audwin Asada ang City Health Officer na dakul na sindang notaran na kaso kan HIV/AIDS sa syudad kan Tabaco. Pero confidential dahil ipigpaluwas na bilang, dahil ipigpaluwas na barangay ang naunang pita na doktor na pagsasabi na sinda mismo ang nasa pag-monitor na kan mga ini. Ang katuyuan pade kan ordinansang ini na ipinagpresentar ni Kagawad Preciosissima Tango, Chairman kan Committee on Health kan sanggunian panglungsod kan Tabaco, iyon mamonitor talaga asin matawan ni na magkakanigong asistensya ang mga may helang na HIV/AIDS digdi sa Tabaco para man may bitaran pa man ang paglalakop kay ni ang ordinansa igwang titulong an ordinance promulgating policies and measures for the prevention and control of STI, sexually transmitted infections, HIV, human immunovirus, and AIDS, acquired immune deficiency syndrome in the city of Tabaco, creating the Tabaco City STI, HIV, and AIDS Council, and providing penalties for violation thereof and for other purposes. Tanaw ng bita na ordinansa pa rin, pinagmamawot kayo ni na kung magtawan kan magkakanigong pondo, makapagtuklok min sarong sentro o center na duman iha-house ang mga infected kang naunang bita na virus para matawan min pangangataman kan gobyerno kan mga medical personnel kan gobyerno asin man maibitaran ang pagulakit kay ni asin paglakop. Kasabay man sa ordinansa kung maaprubaran, iyo ang pag-obligar sa gabos na empleyado kan gobyerno asin pribado digdi sa syudad kan Tabaco na magpairarom sa HIV/AIDS test na sagot kan gobyerno ang gasto. Fuera kan pa rin na banggit man sa pagkurolay na itong mga minor de edad na pinagsususpitsaran na posibleng may helang na kaini na HIV/AIDS, pwede sinda na ipairarom sa testing maski din consent ang mga magurang. Obligasyon kan barangay ang pagmonitor sa mga arog kaining mga kaso. Asin, pag may mga piglaoma, mga pignagdududahan ang mga barangay officials na posibleng may kaso, pero man sa nabagapadi kaya yan, pag may sa uring-uding, pag may usok nga yan, may kalayo yan, kay puha na mag-action ang barangay. Kung dahil action, tapos napatunayan na positibo pala na itong sa sindang ka barangay, maski lako po na si istorya, dahil sindang pigipong ano pa man action, pwede sindang mapinaran sa lahog kang, sa irarong kang ordinansang ini. Ang mga nagarafindir kasod na sa ginibong pagtiripon
ayuan na hali sa akadim o itong mga eskwelahan, Commission on Higher Education sa mga colleges, high school, as in sa mga high school, and imbitado man sa mga barangay officials, mga law enforcement agencies para makapagtausindan ng opinion. Dako na nagruluwas na suggestion as in pignote inipadekan Committee on Health nga ni sa indang ipresentar sa na regular na session kan Sanggunian Panglungsod kan Tabako para mapagadalan kang konseho. Yan, sige. Yan pa din ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa pagtutok man dyan sa Sangguniang Panlunsod, istorya sa Tabako. Kumpadreng nalanong abiso si Pading Aldalang Joshua medyo alanganin na si Pading Aldalang ang ma-akomodar niya taong yan sa programa. Kumpadreng Alwan last report niya na Huwebes. Kumpadreng Almaray na go ahead. Thank you so much, Pade. Daiman nagkukulang ang gobyerno provincial Canalbay ng mga programa sa agrikultura, kundi minsan nasa negosyante naman sana ang problema. Kaya nagparamahal ang presyo kanibang mga produkto, lalo na ang bagas, asin ibang pang produkto, pati kamatis, asin lada. Si Board Member Jasim Palmiano, Chairman kan Committee on Agriculture, sige man ang pamiting kan naman lain-lain na mga programa para mapakusog ang produksyon ng mga produktong agrikultural digdi sa Albay. Ang APAO, Albay Provincial Agriculture Office, aktibo man ang pagtutok sa concern kan mga paraoma, asin mga parasira. Pati naman ang pag-atama ng hayop, yaman ang suporta kan Provincial Veterinary Office, kan mga concern man sa pag-atama ng hayop. Medyo maray-rayngon yan ang presyo kan karne, nagbaba. Pero barato, so mga presyo man kan urig na buhay, alagad lugi man nagarataman dahil hababa talaga ang presyo, mahal ang panbahog. Ang bagas, ang saro sa mga mayor na concern kan Agriculture Department, kaya sa ngunyan, yun ang nagrangay kaniba kung natata dahil nagbaba ang presyo kan bagas, alagad sa lado kan gobyerno provinsyal, dahil man sinda nagkukulang dahil padagos man ang pagtutok sa pagpalangkaw ng produksyon ng mga produktong agrikultural, alagad pagkutabudan na nasa negosyante naman sana ang maniobra kung kaya nangyayari na nagmarahal ang presyo kanibang produktong agrikultural. Roger! Yan pa rin na informasyon patigdi sa luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na istorya. Alig dyan sa luwas. Thank you so much man kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang